Šundo mapa pal e khameski struktura. Kaj inke či phirdas manuš, av amenca rodas opre le planeti taj šonuta ande khameski struktura. Kruja dikhas maškar le planeti. Gata san. Žas. Pandž, štar, trin, duj, jek, zero. Ris o Mars. Devlesa, me sim e Melinda. Me pale o Bola sim. Ame sikavasa andre tumenge le neve thana, kaj žas ake thane. O Mars. I lori planeta. Ande Marsesko maj phure taj maj tate vrami, but paji šaj sas pe leski phuv. Vi ages dičhon e phure lenjange, doravenge taj derjavenge vurmi. De kado paji aba but miliardura berš bahondas pe. Pe leski šuki phuv i bajva taj o paho kerel butji ande paluni but šel miliuvura berš. Kola vulkana save maj uče, sar e prahalo ajeresko opruni granicara, aba sa sutetar, vaj nasa. Pe unji thana zurales nevi lava šaj dičhol. Ži akanak či rakhle trajo taj trajesko vurmi po Mars. E maj vasna thana po Mars. E mizmerigutne thana, ka but kratera si, e utarigutne maja, amari nar dolinake struktura, duj bare vulkanicka plaja, duj bare mizmerigutne trukkura, taj kola thana pe kolcura save pahonde pe. Aba karingo Mars sam. Kana tele dikhas, sa amalas e čereski trukkura. O Mars maj dur si katar o kham sar e phuv. Sostar naj paho pe leski phuv? Si paho pe kolcura tela i phuv, taj vi ande but kharra kratera. Katar avel e lava? I lava ande vulkanengo horno, vaj ande milno kharra avel. Sostar si persa pe kišajale plajci? Lengi matura tunjariko si, vulkanicko kišaj, save jivende bruma šaravel. Soj kola kharra, save banges našen? O čačimo kodo šaj si, hoj e lenjako paji, vaj kodo paji savo tela phuv avel opre, šaj hivardas le ari. Soj le vorta šancura? Kala kasave pharadjipe andi planetaki zurali koža, ande save lava šaj phagel opre, vaj kasave pharadjipe, paša saven e phuva šaj miškin pe. Misto kado si a phuvako miškimo, vi pe amari planeta. Soj le venale rafina? Kala kasave lungi plajici, save kade kergjile, hoj e but fali zora, save anda lende si jekh avreski pizdine, taj opre vazdine a kožaki matura. Kala plajici pe kasave thana si, ka i lava avri šorgjilas. Soj e prahoski pulnija? Kadi jekh cinni bajva, savi krujal boldel pe, taj tele užarel o duslo praho pe phuv. Sostar si lolo o Mars? Ke lesko trupo lolo praho šaravel, savo ando ajero bijandas ari. O praho ružinjalo kergjol, taj misto kado dičhol lolo i phuv po Mars. E tunjarika thanen nevo bazalticko praho šaravel, savo loloj, de na kasavo femlaloj, sar e maj but prahale thana. Si ajero po Mars? Si, de maj cerra sar pe phuv. Vi po Mars phurdel i bajval, o praho marel i phuv. Si kana prahali bajval kergjol, taj unjivar kasave nuverura kergjon, ande save praho taj pajesko gazo si. Bešen godjavera žene po Mars? Inke či rakhle žuvinde ženen po Mars, naj kate trajeski vurma. So roden le pisanura pe Maršesko mizmerigutno kolco? Kola mašinen kharas kade, tela saven dromengi struktura kergjilas. Kala droma ande jekh ponto na ašen avri, sar e pisarunenge purne. Kala atunči kergjon, kana a bruma ki kapa hasajvel jivende. Kana misto tatjimo o gazoske pisajvel tel a phuv, taj rodel, hoj karing šaj našel tarari. Sar kergjile kodola thana pe utarigutno maja, save opre si phagerdime? Kade kergjile, hoj i phuv khetane cirdel pe po Mars, ke maj but far pahoj pe taj bijaj pe pala jekh avreste. Sostar si zeleni le manuša po Mars? Šele beršenca angla kado, kola kon e paramiči iskirinas gindinas kado. Akana kaba žanas hoj naj manuša po Mars, te o zeleno rang pe lende ašilas. Kathar si kišaj taj praho po Mars? Anda kodola barra save khetane phagjile. Kadi butji šaj kerel i bajval, e tatjimosko miškipe, o paho, taj i lenja. I bajval kodo kišaj taj praho, savo aba jokhar kergjilas, but miliovura berš ingrel pesa. Tele šol les, opre lel les, khetane kidel les, taj pale pustisarel les. Sostar si jekh parno pers opral taj telal po Mars? Kadala kasave thana pe kocura, saven o paho šaravel. O praho taj o paho paruvel pe ande kadala phuva. Sas aba varikana manuš po Mars? Na si inke ži akanak. Ajkam ande 2030 berš. Maj but kamen te žanen pal e čeresko trupo, atunči roden opre po interneto. Iskirinen http://2.2bangelinji.wordpress.com. Kate šaj rakhen ek hurdikani mappa. Aven amenca aver gata kana ame pe ek aver čeresko trupo žas ande khameski struktura. Devlesa. Devlesa. Kergjias ande Anglunji Univerzitetakoro Radiovo pe Budapešta.